So chuna chuid tuairmí a nochta bhhailm fáilte a chur ribh Laura Harmon le bhar dó. Great. It's Laura Harmon is anam dom agus Thomas Ballavurna freisin agus is iar-uachtarán mé Aontas na Macléinn in Éirinn freisin. Gur míle mágat I gcóir an deis a bheith an seo tá áhasach a bheith an seo I nómh chun chaint libh. Tá chun chaint faoi scéal daoine óige in Éirinn agus is máil an óige agus tugadh sí an animatá ar an chainte seo agam I nómh. So cé hiad daoine óige, I suppose, bíon tuairmí éagsúla ag daoine faoi seo, ach beag mé chaint go príomhúil faoi daoine a rugad gorthú sna hochtaí nó sna nócadaí. Cén sa scéal a bhuileacha, braíonn sé sin ar an duine atá a gceist ach be mé fécinnt ar roinnt rudaí a churann isteach orthu ar fud an scéal. So in Éirinn inmh tá mé ag teacht amach as an cúlú eacnamaíochta is mór a connacht mar riamh sa stáit seo agus chuir sé sin a lán daoine faoi brú ní amháin daoine óga a gach duine sa tír seo agus nuair bhí alándas na daoine óga I nómh ag fás suas bhí siad mar leanmh an tígur Celtach agus bhí siad an dóchasach má déananig siad obrigadíon go feidh siad post más sa tír seo ach dathraigh an cúlú eacnamaíochta gachród san tír de gach éige. So chuaigh na mílta daoine thar lear chun deisna nua áil mar ní raibh post an seo le fáil in Éirinn agus de bhar seo bhí a lán cóirde scara agus scris an levéil Éirinn a lán phobal san tír seo. Tá an rátas Éirinn ag laidú inis, so ag 2006 chuaigh 36 míle daoine thar lear, ag 2035 8 míle daoine thar lear, agus sa bhliain seo thuascadaí mí abrán chuaigh 35 míle daoine thar lear chun postáil agus chun deisina nua all sa tír seo. So tá an levéil ord fós ach tá sé ag laidú gan dait, so tá sé níos fearr inis agus maidir le diaíocht, so tá an eacnamaíocht ag fás ag an am seo agus tá diaíocht ag dul síos inis tá an ráta diaíocht de daoine óige an ord fós agus tá sé timpeall 25 ag an am seo ach laidú mór é seo ó meitheamh 2012 nuair bhí sé 31 fáingéad, so bhí 31 fáingéad a daoine óga gan post ag 2012 agus bhí an ráta is íseal is I mí saoin sa bhliain 2000 nuair bhí sé 6 fáingéad, so bíonn sé garthú an tam go léir ach tá sé ag laidú gan dabhs. So costas I dtachas, so I suppose ábhar atá ansamúlagam san ábhar seo mar bhíos ag obair in Aontas na Macléinn in Éirinn an bhliain siocata agus ag daileáil leis an dtachas ar feadh an bhliain sin. So tá sé fearr costasach in Éirinn chun stadéir má bhfuil intin agus céim a bhaint amach san ollscoil. Tá an tála is an dar tála is áirde a going san Eorp tar éis sasna a bhain agus cosníonn sé timpeall €10,000 go dtí €30,000 san bhliain chun dul ar ollscoil, so lóistín agus costas marachtála san ámh san figúr sin comá agus má féin duine Aontas ar man geoigh siad €3,000 sa bhliain agus níl sé sin ach €84 sa seachtain. So níl is a gom chun meach aon duine ábalta dul ar ollscoil leis an méid sin gan takeíocht eile áil ón cluine nó faoi post part-aimsere agus tá costas lóistín ag dul suas freisin fuil siag an tara I dtachas tuairis nua go luas sa seachtain seo agus taspáinte sin go bhfuil aspa mór lóistín a going in Éirinn ag an am seo
agus tá an méid daoine atá ag stad éir dul suas gach bliain freisin. So is feib an bhór atá going inis sa tír. Agus tá sé sé an aisce stad éir I tíortha eile. So mar hampla is féidir Macléinn ó éire dul go dtí an Alban, nó an Danmharg, nó an Garmán, agus céim a buinte amach sé an aisce agus tá an Lóistín níl sé cócostasach Lóistín all freisin. So cahamíd daileáil leis an feib seo mar tá na himhrice ag dul suas na méid daltaí agus tá an costas ag dul suas freisin agus tá a lán deisina acu I tíortha eile. So is feib mór atá going an Éirinn madidir leis na Dóchas ag an buinte seo. Madidir le mearrlánta. Is feib, I suppose feib mór atá a going leis sin freisin in Éirinn a níomháin daoine óige gach éine sa tír. Tá chuaigh leis na daoine óige in Éirinn as an éas grúpa dóide go dtí a bheith chuaigh bíon feiban a mearrlánta acu agus is tá an figure sin as taide a rinne headstrong san My World survey taide mór a rinne siad in Éirinn. Agus fuór amach freisin gur rinne seacht fan géad a daoine óige iar-uacht féin bharú agus tá na rátaí féin bharú anna ord in Éirinn I gcomparáid le híor eile san Eorp. Is cúis imní airigid ceann na feibanna is mó a bhíon ag daoine óige de réir an taide céine a rinne headstrong. Agus dúirt né fan géad de daoine óige nóir lorg siad éon cabhair nuair a bhí sé ag tastáil acu. So is so go gamíd na servisi a chur chun cín sa tír agus níos mó inistíocht a dhéanamh chun níos mó takeíocht a chur anúil de daoine go bhfuil feibanna mearrlánta acu. So deir na lán daoine gur bé 2015 bliain olmhór a gcóir conas in Éirinn agus éon tíam leis an ráda seo I suppose suas go dtí pointe. Ghlach daoine óige príomhpáirt san referan conas pósta I mlíana agus seo ábhar atá anna fhairsing domsa freisin agus is duine LGBT mise comá agus nuair a bhíos ag fás suas I mála bhórna níor chuala mé riamh an focail gé á rá agus is slí I suppose úsáta is slí má agus ní raibh ábalta teachtamach go dtí gur chuaigh mé go dtí an ollscoil I Corcaigh agus seo aon scéal go lán daoine LGBT daoine óige. So céim fearmhór a bhí ann nuair a fuairmar an conas pósta agus bhíon an brodúil faoin obair a dhéanaan Aontas na Macléinn in Éirinn san factus agus an obair a rinne na Macléinn. Níor chunachas riamh an méid daoine a chlóraigh chun vótáil agus ar an lá na daoine a thaisteal a bhalla ó thíortha eile chun an vóta a cabh. Chlóraigh níos mó ná 100,000 daoine nua chun vótáil agus rinne amlaí 30,000 Macléinn nua a chlóriú freisin. So factus mór a bhí ann agus bhí an foiinemh ag na daoine óige san factus sin freisin. So bhí daoine óige má gach tróna leis na grúpaí Yes Equality ag canvasáil agus bhí siad ag labhairt lena cluine féin agus lena cóirde freisin a ré an referan. Agus gandát táil sim ag daoine óige san ábhar conas I mórthúm a réanos agus táil dul chun cín déanta agam san tíir sé freisin. In éidir go nó trí bhí gníomhra hÓige gnéasach nabh ghlathach agus níor fuairmar colscara sa tíir seo go dtí néidir go nó go cúaigh. So táil áthra tar éis tacht. So just one more slide. Sorry. So an tauci. So tá an spéis ag daoine óige in actor politicúla agus ag choramíocht déana freisin. Agus carmí daoine óige sppraga chun an glúiseacht sin a cumad sa túl. So bacúis leis an cúlú académiachta
fuinmh nua a crothú in Éirinn, agus tá níos mó daoine ag smuoinmh faoin status quo agus conas an féidir ling rudaí a dhéanamh níos fearr sa tír. Tám dóchas ag féin faoin todhchaí gan dabhs chaigh na palatóirí an éisteacht le daoine óige mar tá níos mó a gcuin chlártha chun vótáil, so beidh sin táchtach do na palatóirí leis an táchán atá ag tacht suas. Agus tá lán obair a dhéanamh a gcuin sa stát ar carta maná, choramíocht pá, daoine gan dían, i Dúchas agus a lán ábhar eile agus beag daoine óige ag ghlach apáirt mór sna feachtas sin gan dabhs. So carmí éisteach le daoine óige mar is iad an todhchaí an tír seo. So mála an óige agus tugadh sí, so sinna bhfuil agam gur míle mágat a rís.